La noche de su boda, Tobías dijo a Sara: somos descendientes de un pueblo de santos y no podemos unirnos con los paganos, que no conocen a Dios. Se levantaron los dos, se pusieron a orar con fervor, pidieron a Dios su protección. Tobías dijo: Dios, Señor, Dios de nuestros padres, que te bendiga el cielo y la tierra, el mar, las fuentes, los ríos y todas las criaturas que en ellos se encuentran. Tú hiciste a Adán del barro de la tierra y le diste a Eva como compañera. Ahora, Señor, tú lo sabes. Si me caso con esta hija de Israel, no es para satisfacer mis pasiones, sino para fundar una familia en la que se bendiga tu nombre por siempre. De nosotros, Señor, ten compasión de nosotros, que los dos juntos vivamos felices. Palabra de Dios. A su padre y a su madre, para unirse a su esposa, y los dos serán como una sola persona. Así que ya no son dos, sino uno solo. De modo que el hombre no debe separar lo que Dios ha unido. Palabra del Señor. Yo, hermano, porque te amo, te recibo a ti, oh Señor, como mi esposa, y prometo serte fiel en lo próspero y en lo adverso, en la salud y en la enfermedad, y amarte y respetarte.
esta tarde, todo lo que debo yo. Porque te amo, te recibo.